Onorab, la ou'n pous limit avek Leon Gassamy. 24/24, gouvernman US ti konstrir 271 unit dan 3 an edmi. Dan mon letan, malgre tou sa bann konplikasyon COVID, konplikasyon materyo napa, CCL, nou ganny konplikasyon, nou koup kapasite materyo dan pei. Dan mon letan, mon pou'n fini konstrir 625 unit lakaz e mon bann teknisyen SIA, tou nivo, depi teknisyen ziska arsitek, konman enzenyer, pe montre zot kapasite. E sa mon fran, lekout mon pou dir ou fran, ou ti devret pe get televizyon yer swar, ou a war kantite unit ki nou pe konstrir. Ou devret pe lir Nasyon ler ou ti a war. Onorab, mon'n vin dan sa pei pour mon vin travay, frer. E mon pe delivre ek tou mon kapasite. Parski sa ki ou'n dir mwan la, i ensilte mon lentelizans e mon pa pou aksepte. OK? Mon pa pe fer malelve, Mr Speaker, be selman ou abitye fer malelve, mon bezwen met ou dan ou plas, frer. OK? Prezan, lo kote konsern SIA, SIA pe met tou zot zefor ansanm. Sa lekip in bezwen perdi 30% zot kapasite pour deal ek sa problenm ki'n arive an Desanm. E sa bann manrmay pe travay dir, tou nivo, depi teknisyen, tou nivo. Donn sa bann manrmay en sans apresye, Onorab. OK, apresye. Dezyenm pwen. Sa bann problenm ki nou'n gannyen ek serten sa bann finansman, mon'n fer resorti boner. Konponan finansman lokal Sesel, gouvernman Sesel, tou sa bann proze in ganny egzekite. Konponan ki nou'n ganny difikilte avek, se bann konponan finansman aleksteryer. Saudi funding in enn nou bann pli gro problenm. UAE, nou'n war laklerte, finalman nou pe bouze. Lasin pe bouze. Sa ki nou bann landrwa ki nou'n ganny difikilte, sa i lakle. Me selman lo konponan finansman lokal, Onorab, tou sa bann proze, mon kapab asize pour montre ou fe, tou sa bann proze in ganny egzekite. E sa travay sorti, bann travay sorti kot bann manrmay SIA, zenn manrmay Seselwa, melanze avek lekip etranze. So, nou pe travay. E la, pour nou bouz devan, SIA taler i a vin defann son bidze, ou a vwar ki annan nef nouvo spesyalis ki pe antre, pour nou kapab al debourye, travay for pour nou bann proze. An menm tan, nou pe get bann posibilite fer outsourcing, en fason ki nou kapab servi en pe bann ekspertiz dan pei pour nou kapab devlop nou bann proze. So, an prensip, mwan, konman Billy Rangasamy ki pe lead sa minister, mon santi nou lo bon semen, e mon santi nou annan en plan, e nou pe konnen ki nou pe fer, parski mwan, mon lekspertiz, mon partaz sa dan bann egzekisyon proze. Si ou ozordi ou vin dir mwan mon pa pe kapab egzekit proze, be vin pran mon plas, Onorab. Welcome anytime. Mersi. Onorab Pillay, la ankor en fwa. Avan nou depouy sa pti bout video ki zot in swiv la, mon anvi fer sorti en komanter. Dan Labib, nou'n ganny eksplike, nou pou konnen lekel ki zanfan Bondye par fri ki zot prodwi. E mwan, mon krwar zanfan Bondye pa kapab annan lagresivite, ostilite. Zanfan Bondye i bezwen bann dimoun ki humble. Mon poz sa la, prezan nou depouy sa video. Nou'n antann Minis Rangasamy ki'n reponn kestyon an dizan, premye pwen ki nou tire ladan, 24/24 gouvernman US ti konstri 2071 unit dan 3 an edmi. Kestyon i pour ladministrasyon LDS, Minis portfolyo lakaz ek later i pour li. LDS i annan 4 an dan ladministrasyon, tou le lannen kestyon i vini. Ladministrasyon US i annan 4 an depi ler in sorti o pouvwar. Savedir minis li, i devret reponn kestyon sa 4 an ki zot in la. I refer lo ladministrasyon sortan ki ti US. Sa i montre nou klerman Minis son largiman napa relevans. Akoz i fer, mon krwar, katriyenm bidze ki LDS i prezante. Li, i pe reponn, pe nonm US. Be depi ler zot in vin la, pa zot in antreprann pour fer proze lakaz zot? Reponn pour sa bann proze lakaz ki ou'n annan pour fer. 4 an pase, nou'n fini avek nou. Nou'n zwenn sak lannen ki'n vini, prezant bidze, Minis in vin avek en nouvo plan pour lakaz. Koz lo ou bann nouvo plan. La, blame game i antre la. Akoz Minis Rangasamy ek ladministrasyon LDS, zot in fail dan zot progranm lakaz. Mwan, mon pou dir sa, mon deor Lasanble, me mon pou anmenn laprev pli tar dan lafen parti pour donn laprev Minis Rangasamy ki sa kankan ki'n fer dan Lasanble yer la, zis pour zistifye son laraz, akoz in fail son lekor, in fail son ladministrasyon, in fail Sesel. This is the answer. Kekfwa bann manrmay MNA lo kote US pa'n konnen mannyer pour reponn li, oswa ti a ganny mikro. La mon dir li, e sa ki mon pe dir, i fe, e i laverite. Alafen, mon les zot swiv pour zot menm, si Minis pa'n fail. Nou a kontinyen. US in fer 271 unit dan 3 an edmi. US in fer unit, e an menm enstan, ler US in fer unit, i napa dimoun ki pe plennyen zot lafen parmi popilasyon. US in fer sir in adres lezot issue sosyal ki annan Sesel. Ozordi, si Minis i dir i pou konstri, i pou, i pa'n dir in fini konstri li, i pou konstri plis ki US in konstri, me ki i annan la deor? Zot in get zis lakaz, be dimoun i met lakaz dan vant, plito en dimoun i al dormi li dan en lakaz, kot i bezwen aranze serten fason, me i santi li son vant i plen, ki i pe kriye lo semen. Ozordi ou a pase, ou a war konstriksyon building pe fer, me dimoun pe kriye zot lafen. Be US in anpese sa bout li. In anpese, i pa'n fer zis proze kapital pour ou al lakaz, me selman dimoun ki pe reste dan lakaz pe lafen. Sa US pa'n fer ditou. In get dan welfare son bann dimoun. Okontrer, mon a profite, mon a dir, mon kontan mon tande dan Lopinyon, kot Msye Régis Francourt i dir, en ladministrasyon liberal pa partaze larises. Zot pa partaze, se gouvernman US ki'n partaz larises. Seselwa ki napa zot, zot pa'n konnen ki sa i vedir liberal. Liberal pa partaze larises. Msye Francourt in dir sa dan Lopinyon la, mon dir la. Zot pe fer proze kapital pour zot dir, a, gete ki zot in fer pour dimoun vot pour zot, mon fer building. Be dan vant dimoun, kot lakour dimoun, lo kote sosyal. Alors, Minis, mwan mon pe dir ou sa la bomaten. Minis i koze, i dir COVID in met li retar. Ler Minis, son ladministrasyon ti antre 2020, COVID ti'n konmans war solisyon. E sa ladministrasyon ki ti la avan, ladministrasyon Msye Faure, COVID ti tap li move kalite. Prezidan Ramkalawan, ou konnen ki ti dir? Prezidan Faure i dir tou keksoz COVID, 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 COVID. Me la Minis akfer i pe dir COVID, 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 pour zistifye son failure kot i konsern proze lakaz. Ler COVID ti vin Sesel, ladministrasyon Prezidan Faure pa ti'n prepare, ti pran nou par sirpriz. E tou keksoz ti bezwen konmans from scratch. E ler zot, zot in vin dan ladministrasyon 2020, preski tou keksoz ti'n fini etabli kot i konsern COVID. Savedir ladministrasyon Msye Faure la, in pas dan en batenm dife terib ki zot LDS zot pa'n pase. Akont Seselwa sa, Minister Rangasamy. In fact, tou ti pou dan ladministrasyon Prezidan Faure, sanmenm sa LDS ozordi la. Ki ou krwar, kot ou ete ou i bon, pa ti oule ou, la ozordi ou laba ek zot. De pwa, de mezir. Minister, en lot keksoz ki mwan mon ti a kontan met ater. Ou'n dir dan ou letan, mon pou'n fini konstri, mon pou'n. I pa dir mon'n konstri. Mon pou'n fini konstri. I pou fini. I pa ankor fini. 625. Ekout byen ki in dir, konmansman sa pti video, i dir 625, i pou'n fini. I will finish. I have not yet complete. I will be completing. I pa ankor, i dir 625. Mon dir ek minis, dan son letan, konbyen letan? Konbyen letan dan son letan? 1 an? 2 an? 3 an? 4 an? Si i pe dir dan son letan, i paret sa peryod depi ler in la ziska ozordi, ki met li 4 an. Plis ki US in konstri. Mon ava dir minis, i en big failure, big time. Minis, ankor en fwa, ou'n fail Sesel big time. Mon a dir ou akoz ou'n fail Sesel big time. Ou pa ti devret pe fer 625 dan ou letan. Ou pa'n dir nou still ou letan. Mon challenge ou la. Mon challenge sa status quo. Ou letan, 1 an, 2 an, 3 an. Though i pou 3 an, you are complete failure, minis. Ek tou respe ki mon annan pour ou. Ou ti sipoze par lannen, akoz sa ti langazman sa prosen ladministrasyon ki vini pour fer 750 unit dan en lannen. Sesel, ekout mwan byen, ekout sa konmansman video ki Minister in dir. Ekout ki Jerry pe dir li la. Minister, 625 dan ou letan, dir nou ou letan, ki letan ki ou pe koz lo la? 1 an, 2 an, 3 an, 4 an? Minister, ler ou ekout mwan, mon krwar ou pe dir, vin pran ou plas, ou ti merit ou menm sed laplas. Akoz la, mon pe fer breakdown. Mon pou fer ou ekoute, mon fer Sesel antye ekoute. Ki ti zot plan anver lakaz? I ti'n vin enn zot plan ki zot ti fodre adopte, akoz ti ganny dir dan sizyenm Lasanble par designated minister ozordi ki ankor lo sa kabine. I montre mannyer zot, ankor enn fwa, zot in zwe lo laservel sa nasyon. E Seselwa in konfize avek sa bann koz lalang ki zot in koze. E la dan Lasanble, mon krwar Minister pa'n realize pour dir zot ti'n devret adopte, pa zot ti'n, zot devret adopte sa ki'n dir ler Msye Jean-François Ferrari ti dir nenport ki ladministrasyon ki vini, zot bezwen fer li zot devwar pour angaz zot donn 750 unit lakaz sak lannen. Minister in mont lo son zanglon, in dir ek bann marmay vin pran son plas. Bann marmay, lentansyon pa sete pour vin pran plas Minister Rangasamy. Bann marmay in anvoy zot boul dan zot kare. Sa ki zot in dir, zot ti fodre delivre. Zot pa'n delivre. Me toutfwa, Minis, bann zanfan pa pou pran ou plas la, akoz ou annan en manda ou. Sa manda i reste mwens ki 1 an pour fini. Minis, ou menm ou, ler ou manda i fini, ler Seselwa ki annan pouvwar dan lanmen pou pran desizyon dan bwat vote, savedir latizann LDS pou laba, pour tou sa larogansite ki zot pe fer, ek sa delivre ki zot pa'n delivre, Prezan pour zistifye zot zwe blame game, Seselwa pou pran en desizyon dan ballot box. E minis, ou pou bezwen donn nou nou palto, ou pou bezwen donn nou nou loto, ou pou bezwen donn nou nou lakle, ou pou sed laplas. E sa ki kapab, i a pran sa plas. Mon bann frer ek mon bann ser, swiv sa pti video. Dan sa Lasanble, i dakor ki lakaz i pli gro problenm dan pei. Mon pe demann ou pour met dan Bidze 2017 dekwa larzan pour konstri omwen 750 lakaz dan sa 12 mwan ki pe vini. Sa i pou kout apepre 300 milyon roupi. Apre sa, mon pou demande ki nenport lezot gouvernman ki diriz sa pei a lavenir, i pran en langazman ki 750 lakaz i ganny konstri sak lannen pour sa prosen 10 an. Se zis avek sa kalite sif e sa kalite komitman ki nou pou arive en zour rezoud sa bann backlog enorm ki parey en kor mor atase avek nou likou. Sa